សូមលោកបានកាយគោរពសម្រាប់ក្រុមអាយដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីទទួលទស្សនកិច្ចជនជាទីក្រុមសូមអនុញ្ញាតវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីក្នុងកម្មវិធីរូបិស្លាប់ក្នុងវាលពិឃាតឬរូបិស្លាប់ក្នុងរបបប្រឡាយពិសាខ្មែរក្រហមលោកអ្នកជាទីគោរពជាបឋមនេះដែរនាងខ្ញុំជំនួមមុខអាដាមវិធាននិងលោកជំទាវអគ្គនាយិកាទូរទស្សន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍សូមឧទ្ទិសនូវកុសលផលបុណ្យជូនទៅដល់បងប្អូនដែលលោកបានស្លាប់បាត់បង់អាយុជីវិតនៅក្ន
ចាលោកនេះជាទីគោរពលោកតាលោកយាយលោកអ៊ំលោកពូអ្នកមីងដែលលោកបានឆ្លងកាត់សម័យកាលនោះផងដែរចាលោកនេះជាទីគោរពលោកតាលោកយាយលោកអ៊ំលោកពូអ្នកមីងដែលលោកបានឆ្លងកាត់សម័យកាលបីឆ្នាំ8ខែ20ថ្ងៃលោកអ្នកបានឆ្លងកាត់ដោយរឿងរ៉ាវឈឺចាប់ខ្លោចផ្សាអ្វីដែលជាការចងចាំរបស់លោកអ្នកហើយលោកអ្នកចង់ចែករំលែករឿងរ៉ាវទាំងអស់នេះតាមរយៈកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំ លោកអ្នកអាចតំណាក់តំណងមកកាន់កម្មវិធីតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ0853យកខ្ញុំទាំងអស់គ្នារីករាយស្វាគមន៍និងរៀបចំកិច្ចសម្ភារជូនទៅដល់អស់លោកអ្នករឿងរ៉ាវទាំងអស់នេះយើងខ្ញុំនឹងចងក្រងដើម្បីទុកជាឯកសារជូនទៅដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដទៃទៀតជាពិសេសគឺនៅសម័យកាលក្រោយៗទៀតលោកបានដឹងឮនៅរឿងរ៉ាវទាំងអស់នេះថ្ងៃនេះដែរកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំក៏មានវាគ្មិនមួយរូបទៀតថាតើលោកពូជួបប្រទះរឿងរ៉ាវ
cha sốc vài lụp u lụp u à chia sẻ lụp u mình mỗi đá cung cầm hai lụp u cung cầm hai cha lụp u xong này dụ mà này lụp u học sư phạm chân nam hai lụp u cha chân cả trong chấm lụp u bán chuồng cát chả là sỏi bột bột cha chờn chủng nón này lụp u tăng vì lồn nón tiền lụp u cha lụp u cha lụp u cao pi vậy pi sỏi ca chân nam chặt sập ấy nữa lụp u bán chuồng cát đài thế nhé chuồng cát chả là thứ lọt hàng sỏi này cũng như nhiều một chút gì bà buồn chân nam này cha đây là buồn chân nam cái nó ở sài gòn ấy thế vừa cà phê ấy thế được ออดโดยเคลไหลเกตนึกจังจ้าลูกจ้าสิเปียไอ้ที่ท่านถึงดาวออดบ้านสิทาวจังสิทาวจังแบบจ้าการสมัยนี้บ้านทรงกับที่สมัยการรถทหารสมัยนี้ที่เป็นสมัยสมัยเอานั้นคือปัจจุบันมันถึงม้วนเกลือโจ๊กไรต่อสู้ดำไปตัวสังเกตไหวขโมยตกดำนอนจังจ้าบ้านเรื่องของการน้องคือยอมหุ่นเล็กยิ่งสบายยิ่งสบายยิ่งหัวบ้านไปใจนี้จ้าอ๋อลูกกูเนี่ยยิ่งสบายนะลูกกูกรมครัวซาปงบดายที่กสิกร จ้าอ๋อลูกกูเนี่ยยิ่งสบายนะลูกกูกรมครัวซาปงบดายที่กสิกรหรือที่เนี่ยทุกการอยู่ดันจ้าจ้าคือสายที่เป็นการจ้าไอ้ที่เป็นจังมีเลยสมัยเด็กสมัยรถฮะสมัยนี้คือในช่วงสมัยดังนั้นจ้าในสมัยดังนั้นคือเลยลูกกาไปในสมัยนั้นคืออดเมียนในสอบไปพวกกรอบเป่าที่เทคกับพาฮอบบอมริกันมาทุกบันไปตุเลาะรอจุบจุบล้างมาทุกบันไปตุเลาะจ้าในทางจูนเปอร์ ถ้าตัวหายยังสกอลบอลโอนสกอลปุ่นตัวเลยในจ้าปุ่นตัวจ้าปุ่นอะไรนั่นคือตัวบอลสุดที่มวยปีสมัยการนุ๊กสมัยยุคที่มวยในปุ่นตัวยังไงนั่นดับบอลนั่งมองกันตัวไอ้เขียวเลยยินสไลน์นั่นคือในคุ้มตะเย็บโดนซ้อนั่นแดดคมแดดตีนั่นคมตีเลยสองท้าเขียวเลยคุ้มตะเย็บนั่นจ้ายังนาการุ่นเลยอัดรุ่นเลยมาดิคุณยิ่งคิดยิ่งที่กรอบเปล่าไอ้ยัง รู้เนื้อมันเลยวอสลากายสกอวอสลากายยังเลยคู่สายปีเดียวกันเนี่ยที่หาทางออกสลากายที่ช่วยมันรู้เนื้อถึงออกโยกโก้ใหญ่มันรู้เนื้อไงอ๋อเป็นนักเกย์เกย์ปะปะรู้เนื้อสก๊อตเป็นนั่นลูกน้อสก๊อตเปล่าบุกเปล่าบุกเปล่าหมอชื่อสมัยนั้นนอนจ้ายังกรอบเปล่าหรือเปล่าแต่ทำไมบันทึกแหลกหมายหอมจ้าเปล่าหอมจังยังคือยอมรถมันเลยไอ้วอสลากายนี่จ้าอันนั้นวอสลากายมันหายมือกี่ใบเท่านั้น ในสลาเรียนอัดสลาเรียนอันจะนอนกี่มีนนะที่สมองโดมอะไรเนี้ยที่ดักเป็นทุ่มนั้นคือมารู้ในวัดสลาเรียนนั้นก็จิตจองเซ่นำไปกาปีกรอบเผาก็เละไอ้ดูแบบปีจิตที่หายหมุนที่บังในเรื่องในสลาเรียนอันสลาเรียนอันกองโป๊ะสกอร์ได้แต่เพลย์ปุ่นโดนสกอร์สลาเรียนนั่งไง
Tại lại nó cứ mãi sẵn thuyền mỗi cứ khoảng mà đâu có mà. Chẳng khi mà rút nơi nắng từ phê là khi mà nguyên bánh thì dục nhưng màu phải chiếc trung và muôn cơ dục thì mà nóng á châu tròn xế cọp cọp lo à hà học á à, học bằng cái phương chiến châu tròn xế bỏ đại cru xa nhưng rút nắng cứ ấp tu thì ổn cứ ấp tu thì và cái ấp tu tới cô ngôn rút chân tròn xế nó từ thấy viên nó chọp nhưng tại hà nơi là nơi nơi nó là khỏi xài mà và khi chẳng có dừng rút rút kỹ năng o hỏi có dừng chỉ lý mà đừng bình được không bình nơi không tính nơi xa bằng con nhưng xa bằng con và mà nơi tính thì mày là nói riêng cho riêng nơi luôn nơi là cả chẳng riêng mà nơi không tính là phải riêng nơi không tính nơi được bằng con này nơi được bằng con sao mày nó cứ riêng nó khi từ lẽ có bảy này thì cà mòn lẽ có bảy này thì cà mòn đó bây giờ lo có bảy nó cứ bảy nó lẽ nó trong cái này trong nơi mà và làm cho nơi tới và bây giờ thì mòn nó hết năm chật sập tràm chật sập buồn chật sập tràm nắng tụp mai cả hôm nó cứ là nó cái ta to lắm đó vài châu thì không không bình nắng thì đánh dương chanh thì không bình màu đánh chanh không bình có chanh thì không bình của rồi cái chanh màu tới dương màu tứ đại thang sọc dương vinh mà thang tiền xoài nhé chẳng dương tròn xuyên bàn tới mới dương màu chết hay là cái bom ông thì nó kia rối tay chỉ liên tục hang từ lê vật tí được hang lá sọc lá xây xây tay dương màu tứ đại dương tiền xoài thì chỗ đó là nè là bỏ để bỏ cụm mai cả hôm nắng dương ngắt đang thay polpo đây nó bỏ bỏ đó là thay to cũng đó mà kiểu đó ấy dương chơi không phải mình nó sọc còn lại mà dương là bên nó sọc còn lại bao dương chấn khi điệp chọn thơ chia đôi ta ảo cùng bài dương tờ chia sẻ co tờ ấy chấn á đăng ấy tiếc cả nó thì nó mình đăng đi về nắng cứ dụ châu ra về bọc phẩm bay làm buồn này về là bạn nó châu vài trận bọc phẩm buồn sáng mày bạn rằng chấn khi điệp chọn ở nơi dụ chôn nơi cụ ma à cụ mà nói cứ khi phẩm bay thì chà cắt cả sa cắt sa lục bùn tị về đài lục bù trên vì sao cầm nó dương mà nơi ở khang bằng hình còn khả năng tu thành chân á cái vải nghĩa dương nơi bình nhất nơi sọc nạ chà cắt con mà nơi bằng hình còn chứ về đài polpot châu phím về đài polpot châu phím mình nơi về đài kê polpot kê đành dương ở trên vị trí cống á về nâng ta sẽ than được phim chẳng mạnh ai là phù về phim phim nâng ta ở polpot kê kê phương mạnh khác nâng không về để kê đánh bị chơi chân ai tranh tam mày cả để lưu sầm lên để biết xây thà kê nâng riệp chậm ở xa là mày ở tập bay buôn ngải dương châu màu vinh thế không ta ru nơi bỏ dương cứ dương ở miền trong ru nơi mình bình thì dương trong ru nơi không sọc ngải bỏ dương chàng và chẳng coi dương vơ để lọt thì sọc ngải dương nơi kiên xoài nâng và về ru ngải nơi kiên xoài chẳng việc châu nâng bom và lại nè lại cũng sáng nắng và hay dương ở kết hạ và lại cũng sáng chẳng tê ở toàn kết chẳng tê sao mãi luôn ở chân nằm chật sập phám chật sập mùi chật ấy nó cứ dương nơi mùi phục mà đại dương người tham này đây đây cái mùi cọt nhưng mà hàng chẳng á và vì nó cái việc chọn chia hạ cò làm bây ở dương việc chọn chia thì hãy dụ chun cầm lang xuôi lang cột mai chứ thế thì khi ông nó câu việc dụ ca chờ đấy cái ở tới cầm lang dụ chun hàng dụ chun hàng con cột mai tới khi ông cầm lang xuôi thì làm mình được tịch trận những ở tới cầm lang xuôi ấy có khi bị chun ở nơi sample dưới nước phun đồ dưới này mà phun đồ sample dưới thì nó ngậm nước nước tập prey say to phải đam chú thung thúng nè nơi sọc nó bị đam bú châu cô ngọt này châu thì một cô cứ ngọt bị đam cái sừng cung trang này cứ mút hái nó mút thấy vào vậy bị trái nó khăn nắng ọt chanh cho đi sạp ọt chanh cho mình chanh cho đi sạp và về tới cái ao chúng ta rút nơi nặng rút nơi sền và lớn cứ nhom nơi con vẹt sná tàu con vẹt sná tàu mà rồi hạ thành mẹ chẳng bên bảy con vẹt sná tàu thì mày phơi phơi đó thì hại chẳng á còn là nó việc bay vẹt sná tàu miền vẹt tí vẹt muối vẹt tí vẹt bảy chẳng nhom nơi không vẹt tí nơi không vẹt tí thấy cái thưa ruộng cả tháng cái thưa ruộng thì chẳng thấy cái thưa tre cái lọt cả đá cái đá thấy những đây trên tôi thì mày nó tôi nắng tôi chập đám một bà và bạn này thế hay ca hộp chọc ấy cứ đúng cứ thằng mày nó phun đại score đấy đại score là phun dưới ngà phun và phần phun đại pro phun cũng phun nữa thì giờ được trăm cả bao thì chúng ta hái cái đạn đạn mũi bài và đạn mũi bài được phun của bao chứ ai chứ phun của bao thì đi bài thế đi bài thấy sờ lo dưới nó cứ chơi chứ à chơi chơi làm và còn trồng của phun đại vô uống chặt chặt không ấy thấy dầm sò sòm chù đạm chê còn chung một lớp nó làm mọi clip bên thế ha anh chê hậu cái vừa thì nó cái miền bờ một miền bị chê vậy nó bọn tầm bờ lo lại đấy và nó chê hậu cái hậu thấy có tên này hậu chả ớn từ cột miền cao bằng bạc mình hạ cao bằng bạc đấy
គឺវាអត់គ្រប់គ្រាន់ក្នុងកម្លាំងរបស់គាត់គាត់ធ្វើការបាទគាត់ធ្វើការងារឲ្យវាថាទៅលើគ្រឹងឬអីចឹងចាចំណុចនោះវាចែកឲ្យធ្វើការងារលើគ្រឹងទប់ដើម្បីទប់វាសារដើម្បីទប់ទឹកយកធ្វើស្រូវចាតែពេលអញ្ចឹងគឺក្នុងម្នាក់ 5 ម៉ែត្រក្នុងម្នាក់ 5 ម៉ែត្រហើយបើយើងធ្វើកាលណាយើងធ្វើតែកាលនោះនៅរកការងារធ្វើមានជួរមិនអីណាថាមានកម្លាំងធ្វើទៅលើ 5 ម៉ែត្រ 3 4 គីទៅបើហើយអស់ទៅពីមួយឃើញអានេះគឺការល
cả sao ấy, ở đây thay em tiền. Thay em tiền, thay em tiền mà tiết bà cũng bờ mẹ. Vì rung cứ thay em bỏ mẹ, tiền mọc mẹ, thay em. Tại còn là thứ dừng phu hết bà, chuyên thổ mà mẹ thấy phu, tạm bây giờ nhịp đấy phu chứng. Và tới cực phu, cả là mẹ tới khá còn mẹ chiên lên tới. Tại còn là mẹ chiên thì cảm thôi mà thà lấy. Khi ông dẫn bạn lại tình dục chứng, thì ở trong buôn mẹ thì phu hít như trời. Hãy đọc bên này đây cơ khăn đầy smile tới, thì ở đó còn bảy mai để tới lưu viên buôn mai phù viên smile đó chà. Thì khuyên chân nó phải thư ta thư ta càng hộp cho có ở từ thì hộp ở đất đó chẳng đó còn ở miền cầm làng anh tới còn ai xuyên thì là thư ta thư ta mạm vậy tới còn nó cắt lương đã là thư ta nhưng cũng đọc xì những việc thư những người pháp dân ta mà anh cũng bỏ thầm một khi những thư ấy dân còn hộp ở khuya chẳng và những người chạy lệ khuya đọc về chẳng việc đi thăm việc khuyên đi lệ sạp anh cháu càng vậy chất liệt bật chúng ta bây giờ nó lột rồi thẹn mà chưa tạm bụng tật thẹn bị rơi nó ở bên thật ấy đấy bọn ông cá thẹn mà chưa đã phải một lưỡng bốc thu vá phu tơ mà và về chẳng việc việc đằng những đằng thảo phu cả cả từ bà cũng là hài mà đẹp vốn vốn dưa đang ngồi phu dừng vô mà chẳng cái ta hộp thau mà đá nè phu ba cái là thau mà đá phu à nó là bao ấy là bao việc thau mà chia dương hộp mà mang dương hộp hay đặc biệt hai ngày ngày chất chất bật chọc dừng tuy là dừng nằm chất phẩm phơ chất phẩm vẫy nắng á khi ông cái đó sẽ ở nơi đánh chạp sẽ đánh chạp và sẽ đánh chạp và tôi sẽ đánh chạp khi ông nó còn miền phẩm nật mùi thật khứ nhé thật khứ đằng mấy vì nó dừng hậu ở con bòn nhóm còn đây mùi nhóm còn đi mùi nhóm còn đây một nhóm đọc tiếp ở đây dùng mùi nhóm khi ông cũng nên phẩm nật mùi nó khứ cắt ạc ạc cua sợi dưới nó mà cái mà nó bụt ទៅទុំហើយទៅទុំហើយមែនតើទៅទុំហើយយកទៅហាតាមព្រឹងអត់ឲ្យវាដឹងឯងគួរយើងនៅតាមផ្ដល់ដើម្បីមើលទៅខ្លួនឆ្ងាយល្អចឹងពេលណាដែលវាមកយើងអាចយកស្លឹកស្លឹកនៃណែយ៉ាងស្រូវឯក្រោពីលើកុំឲ្យវាដឹងណាដល់ពេលយើងទៅយើងយកមញីយកមញីវានិយាយដល់បើយកស្លឹកហ្នឹងឲ្យយកអាក្រោបវាចេញវាចេញស្រូវហ្នឹងបាទហើយជីកដីជីកដីហ្នឹងបុកអាហាប់ទៅដាក់អាយយើងក្រាហើយបុក บอกเนี่ยบอกเรไรๆๆให้ใส่จํานวนนูคือฝ่ายอู้กรอบดักสัจนะก็ไปลีนทั้งบ้านทั้งตําแหน่งสะเฮียนจึงบ่าวๆจํานวนก็สวลให้ตําแหน่งสะเฮียนหมายเฮียนว่าខ្ញុំមានตําแหน่งลงมวยต่อไปนี้ดักกอนสอลประวัยสิได้ปิ๋งไหวสิปิ๋งลีนตักสะอาดตักหลายลีนสะอาดให้ดักดักปิ๋งตําแหน่งให้ครอบจิตจิตใต้ผู้ยืนดักดักให้ดักให้ชูครอบเลยกรอบให้ดักดอกเชิงดอกจาวซะ ก็จาวดอกปีลงยิดยิดลายมาเตะจิตลายมาเตะจิตใดบานนั้นโยกกับเมย์เลยยิงขอบนั้นนำบ่ายนั้นโยกจะดักสามตะปลายสามตะปลายสามเอาเลยยิ่งสอบปนังนำไปเอาบ่ายไปเจียไปเจียยิงบานตะกูลยิ่งจอดตะกูลนั้นก็ดักหนักมาหลายมาเตะ làm cái tiền dụng như thế nào thấy dừng chờ thì chờ mà đông hay làm bao là tập lên chụp cái bài nó hậu ngắn nè ngày mình tên thì nó bài thì tiền mùi bao cái ngày nó mà đặc biệt hỏi ngày mùi nốt luôn nập hơi những tròn từ tia thì chụp mà đài chẳng á thì nùng kia để là mình kia chẳng hạn à lại là chạm lại từ tia hai tháng từ từ bị mệt chẳng á và tí thì nùng chạm mình chẳng như là dừng hai tập tiền dừng hai tập bộ bóng xóa nó là sample dưỡng bộ sample bà nó sample cả sàn thêm lợi chất sample hai tua là thmò cô lại nắng lại tua thmò cô vì mình bậy phòng lại là tàu chắn và vì hết vì mình là prey dân một nắng có một lúc rất là prey nữa nắng và vì mình mất khuyên tẹt nhầm vì sample mất khuyên tẹt nhầm nó mới hai tật vì hai tật nó đang mạnh dụng
mong cũng muốn mong tới dương sự muốn tập lại cha muốn tập lại vì lệ tài văn dương khả ai dương dương đạt cơ đồ hết dương nhờ khui cơ đồ thì lấy thứ đôi mình nữ chân ấy sẽ bài chiến biết đạt nơi nắng và bây giờ chiến còn chiến trong người đại mười tới cái khơi bài chiến biết đang là chiến nơi nắng này và bây giờ mà tiền mà tiền đó mà đại còn lại tiền nắng còn nơi ta còn cái mà đại xem và còn được còn đây à phục hiếm kia bị chung từ khu khiêm thiệt cho nơi khác thì vô sát bò bóng có lấy thì vô sát đến hàng bông này lướng người tới khơi nhé cái đó này lướng thì khi thông lâu thông lấy tới hàng đàm đại nó khơi như viên nó cứ nên là lường à phục chúng còn tìm chung từ đàn nồng chung từ nơi nó cũng cấp cấp ba hai còn hai ba sáu hai ba năm nữa không tập là vì chẳng khi mà tiền một tiếng mà đại thì nó có thừa score là một chuyến đại score lên thì nó còn vô là một chuyến còn mình chặt hết cái bài thứ score hay score cái đám cái phong đi vũ nhà so so hay đi vô còn với về bên nắng còn thừa một cái phong nằm quỳnh to là một năm hay mà nó thắng còn ai nhà còn mạo tiền chắc á mà tiền còn mạo tiếc thì ông con được cái hả nhưng thúc tử chẳng á mà tiền chẳng thì ông còn mạo chúng còn thả còn ai chúng mạo thì chẳng và bán thì không mua à chẳng thon nó cứ như tạm mà tiền dưỡng mà chẳng á mà tiền dưỡng thì ông còn mạo mày cũng còn quỳnh chồng ở mình chạy thấy cháy chứ cắt sâu nào đấy mạnh cái mưa đi con cắt vô đang là cha nó chạy đi coi cha chứ lại đang là cha mà thấy có thể chạy để mà màu vẫn cứ dùng ở tròn tất đi tại vì là cả tròn tất dùng gì thì cả tròn tất cả lại tròn tất tới nó cứ chạy cái đạo nơi bằng thung nó sầm mồ nó sầm bọt chết chết vô nó xưng đặt lấy nó hai là mùi chưa và cứ dùng tàu lào ngày mùi lúc cứ dùng hai máu khai lại cho bị chướng dùng hai tất phải trả và về phụ ở lô về nó kia chạy tù tới khai phư đã đá nó kia khơi thấy cũng kiếm ăn mưa khơi như thế nhưng cả nó bay nhẹ mật thẹt nhưng mà giật muối giật tọ muối hay nhộng bay nhẹ lắm hai gặp lão và vì hai gặp lão tới cô việc khơi như vậy á có khơi gặp lão người ta à mùi lại trái người ta chứ nó lại muốn gặp lão đại bị khác chứ và về phụ nhóm lư sâu và hai chiêm sản sắp mãi bị nghĩa nữa lư sâu chẳng có đẹp luôn với thẹt chứ ở cột lão cũng phải đẹp mà đợi chặt mình nó còn đợi chọn mình có bao khi sang sai có bao khi sang sai thì vô dùng lứa bỏ lứa đăng cái bài ngộ phải chăng còn nó ấy là vì hết cho việc chạy tu cũng ai cột lão được chứ thấy cái tay khoát tay nó có hai tập một tiền nhóm tư vì xem phần mà thẹt nhóm cứ đẩy chết đọc lộ đây hai tầng đọc lộ đây rồi miền cốt miền ấy nhưng mình thấy cái nón nó miền bà kia rồi chọn bà kia rồi mốt lò cạn mà miền tập rẻ tập ấy chứ vì nào là tập chơi dừng hai cái tàu ta mấy thứ ấy trời tập bạ pin tập nó trời u sờ bố nè trời bằng thông dẫn quá và ấy đặc biệt chẳng cứ nhom từ đầu xuống mày nó cứ bị ao từ lúc từ nục gì đúng từ nục xem phớt là nục cua nó cứ nhom lại lừa thầy ấy lời chết dương lời chết để muối á tạm ôm lời để từ lại lừa chẳng và lại cho nên cứ nâng cực nhom lại lừa đây xuống mày mày khó còn lừa nặng này hay từ nút co bằng rốt dưới nè, nút co rốt lại xong ngay cái hai thật là nút kia xin nó á, cứ nó cứ nhom rệt đầy, đi chặt nút sần nó ngay, chặt nút sần nó ngay, tiền này, chẳng tiền nó cứ thu cao, bà bạ chặt đam, bà tử nó, hay nó xem mai á, đọc tiền mau cái nào mà tài tiền, nó chặt chặt tiền, chặt còn bơ chặt vậy nó á, chặt vậy thì vậy thằng này liền, vậy thoáng á thằng nào vậy thằng nào bình thường, thằng cột là cả nó thật thật vay một vuông thì gì vay một vuông là vuông những dương đăng thật mai cả hôm nó một cột dương cột đó vay một lon hay vay cả nó miên sâu đăng thấu cột dương cột dương bại ấy ơi cả nó chơi dương đây không là bọn nó cứ dương nó sải sải năng ngay và phải cái tháng dương chơi một càng cột rồi thử cột ấy nhưng nó chơi thay anh thử cột mới chơi bọn miên cầm lăng cầm hải chẳng được chậm thắng và phải cái tháng thử cột là vay được vay vuông nó nắng thì nó 8 tiếng nè 8 còn 7 8 nắng ba nắng đó hay là vô nó 8 tròn nè tròn lấy cái máy hai chất tiếng 8 chất tiếng chất 7 chất 4 chân 7 nó chất cho chất 4 nó và đó phải hỏi dân dân cái chung làm bay nghĩ nó cái chung mà cái chung làm bay và cả là cầm nặng dương làm bay từ vậy từ mùi chuồn chẳng tại dương đang thả tốt mà tốt mấy chất đang thả vậy mùi chuồn đó phải vậy khăn nhưng cái này khăn mẹ lương này thằng mẹ lương thằng xoài riêng ấy nó vậy khăn thế này nè à vì chẳng cô dương thật kia cho nông này không nông mùi mật thẹt đầy đầy bụng kia nữa mình thằng ở trên mà anh bảo mình cũng làm hại từ mấy nhà từ mấy cái
Thở cũng cực hơn thì áo tới giờ từ thì từ chẳng là vì háo mang và tốt màu thì nó có khi bài dương à còn bài dương hoặc bài thì kia ở lại nơi một kia kia đi nơi bò cái người thua chứ cô việt đang trong ta học cho cái chui bò nhầm nó ở trong hộp cho cả hai mình đây ở có nó có nói nhầm lệ có thêm lệ có tới bàn và hai chia mặt tất là phục hình xoạc hát ấy bạn có sắp đàn phù về lý có kỳ thứ ba của bạn chà kỳ muốn ở lại học đặt bạn chà cứ sắp và phục nhóm tí là chất bảy vì là chất bảy cho nam mà chất sắp cùng bảy nó cứ có sắp thấy ở ba mà bọn có thế phục nhóm nữ vô sát này khi nhóm chung nhóm thì vô sát thì vô sát màu nơi thang này là tí trong sạch bọn bọn có là tại trong sài dương khu xem tới tới nó hay có đối tình lục muốn lục lục hùng mà và khi bị chúng còn mà nó có thứ có sạp có sạp ở ba máu thì kiểu là nhưng mà phù màu thì nó tròn chặt kiểu là nhưng mà nhưng sông cái máu đá sông máu cái tha on ca cái che chặt chạy đó mà tại chân dương được sao tha đằng cả bạn phụ tu hiện bạn phụ cả một mạng chẳng á và về chẳng cái vải khoáng nên là đứa nó cứ vậy dương lòng chỗ đó nằm chất bảy mà như vậy thằng là đứa vậy vậy cứ học cho người xem con người xem con lại mà người người cả thàn đi vậy đó vì nằm chất sắp muốn cái vậy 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 phụ tóm đó nè ấy có khi khi giờ giờ khi giờ score là bọn con score nợ rung mà tầm đây là bây giờ giờ là thay tất cả đấy từ chun hôn bộ phim tao đó nông tao đó rung vậy mi luôn chúng ta luôn nơi năng ờ miền này tha ngay rụng đó, về để kia rụng đó con to rụng đó châu mà hái polpot kia bị chia chun từ khăn nung làm nung làm từ nung làm từ nung nung là ba nung làm nung rồi tới nhom từ đó nung mấy miếng, từ đó nung mấy miếng, từ nơi nung phải chia từ lạc hải, chẳng bò ôn nhưng mà chung thì ơi, mà chung thì ở nơi đặc hiệu, nơi thà bay là phù mình nè, ba nơi thà bay đặc hiệu mình nè đi, thấy bay mình nè nó cứ nhom số máy polpot nó chuyển dịch bò bị cả sáy không bỏ tục vải bính từ khi ông nơi khăn ông hàng tiêu xa đánh á miền pi con đẹp ngà tàu chẳng được miền này đi mà con đẹp ngà tàu dù chốn mà con đẹp ngà tàu đi chỗ đó rừng cù sọc với nhà em cù á rừng na rừng rừng miền lục sao rì mù chả miền này thằng nó không sao có cái miền cam bị thi cái này miền thằng kia đi cam bây giờ miền cù sọc anh chốn đây nơi chẳng hàng hàng này đi thì nơi một hàng hai thì phải chỉ pi rồi mãi thôi thái môn nó dừng tiền liền cái lại nông ấy chẳng dừng đại tật tay thòng tật tầm tầm phơi tới luôn cha ấy bây giờ đi mua tật đi bảy lần rồi ở thôi về đền coi hậu bài thôi về đền dừng coi hậu bài về đường nghị đang dùng nó ở bên kia dừng cái gì lại đặt tê chẳng coi hậu bài đủ tới sờ lo trong ca lại hậu đợi mua lại thôi hồi mua có được hàm chưa dùng đông còn đặt tay hậu thì dùng một chứ là tật thì chưa là rủi ba là mua hàm là mua dùng máy tay dưới vì mục hám ở lòng nơi sọc nó thì đào nó phù phè thà phù để đăng phù bọt để sọc nạy nơi nắng xem phê lúc bị đào vì sự cúng chá vì sự mãi đào mà miên cố ngọt để xa mục chỗ cho mọi mục sử mạng nó nơi nắng mục đạch mục thôi anh chẳng dưng mà nữ chứ rô nơi mày tên rô cái đất nụ thì đám cái đất nụ cái đất đấy thì cô thì cô thì cái bán cho anh cô cô bởi vì hồi là hồ dùng cọc lưu thôi làm bay cắt là thôi ra mục chẳng là vì chấm nhom bàn từ nơi chấm miền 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 cù cái năng tham miền cù kia ở sài mẹ pro mẹ chẳng tới sài lạnh nhiều ăn gì thấy nhóm sài lạnh mẹ muối chua sim là quật sim hay quật có phá mà sò sụp hay quật sài lạnh nhóm mà sài lạnh tây nam mà ai từ cá dương từ cá miền cù đấy vậy thấy cô mai khó kiểu bà thì chọn mà dương thì lại chọn mà thấy bà là vì dương thì chua mà cà than dương vĩnh bởi vì nơi là chuột kia nơi là con vẹt na tàu pi nó thì nó chuột liền họ là về cái vải bón cái run vô để lo phun vải gì đó tới hay tới những miền cù này tới chứ là về và tụm họp với những bài thì này thằng mày để mày sát hại rồi này này đi rồi thay ba dương đồng đó này chết thầm mua này bà là về đọt bàn này hết rồi dương bỏ một sọc thằng mày mà dương gì cắt cái sao lục vô dân cầm ai chín mà nào tê ở rộng đó tại dân ai trà rộng lực rương ráng mà chẳng nguồn tiết được khăn ông thầm máy bôi bôi bóng dân cầm ai chỗ đó chất buồn trà nhưng xong tạ lập từ khối bình tí tất sự mẹ lục vô miết bóng bóng của bà mẹ thằng ạ
nhóm bóng của ông cũng bày nè. Chà, bóng bày nè. Tè rùa thằng ô. Chà. Sạp bà bộ nhóm. Chà. Mày bà sạp bà bộ nhóm nè. Chà. Và về chẳng tôi có sạp thấy ôn thì dùng một chiếc thêm trong kì. Thì hôm một chiếc đây thêm cười chạy sạp. Và ta nhóm thì sạp lên nó có thư thể hiện. Tại có thằng tệ đó. Chà. Và về chúng tôi rùa nơi thì một chiếc cả tham thì chạy thế nè. Nhóm nơi tham mấy con này khả nè nơi chạy thế chẳng á. Tại con là cả tham lại thuộc nó. Cả đầy lấy đã thuộc thế. Thầy ta nhóm thì dụng chấn kia ngày mùi lúc tôi thay thì màu còn bệnh bụi chấn dụng á vì tháng trời giờ tập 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 thôn nó giờ tập có giờ tập có xa à cô kinh gì bà kinh gì chấn thì mình số thôn nghe ta thế cô có thư tệ sẽ hiến á mày lên nó đó thằng thì bạc là có thư tệ hiến được cái chứ tháng giờ tập thôn tập có xa đó thì chụp màu thay cho còn bệnh bốn vì mình phải xây lên thằng chương ruộng chứ và vậy tới phút đồ mới nó lại phút đồ lúc như về xây mới bà nắng và biết cái giờ tới thì giờ chọn cho mình ẩu chọn thứ khi ông sẽ đạp người thắng còn thì giờ tới co sáng xong rồi giúp bài gì nó cũng bảy giờ tới và bây giờ tới lúc khi ông sẽ đạp người thú lưu sầu khô và sầu á ốc có phải ôi chấn như là bay phố bạch trần bạch trần bạch trần cho mưa rất lớn ở phía ta nó ở phía quạt và bây ở phía quạt cái nhân vật ngoài ra hay cái vải chợ chụp mình là người chồng chẳng sử dụng những cái vải chợ chẳng nhom thôi chỉ tự bọt chừ vẫn lâu mãi chỉ bay buôn ngày mà đó đó thì việc cọp nó cứ cọp ở đâu việc cọp nó trở về cài nó bị làm bè xây gì nữa bị mẹ xây cọp hãm nó bị lòng bè xây chết cọp những chết sập mấy chết đấy vì những trong cái chết sập mấy nữa chết chết lo gì nữa là vì những cọp thì vải cọp chả nữa cả vì chúng tôi đã giảm dài mình đến chúng ta không ít cái giáo tự chúng phải cháu hay chìm sáng nữ ở vọt cho cũng phải bỏ bổ số là vọt cho cũng phải gì chá một cái thoải nó còn lại thì cũng phải cháu vui và lại cái sáng phải mình lại chúng ta tu xa nhưng còn dông phải cháu nữa không bỏ bổ thật nhưng mà dông phải cháu chẳng là phụ miên bỏ bổ thử xâm lập nó không xâm lại nó ở vọt gì tới khi đến phụ nhóm có thư là hiên khăn chỉ mòn lên nó có thằng lường thủng lường thủng cứ con thì bây giờ vải chào u những bây giờ nó cứ bây giờ có thằng vải chào này vậy tới chỉ mòn nó thị trả mẹ đại kết cứ thua cá là phụ nè lại thưa ca rich ca kêu bằng riêng rồi còn nè che đăng nè hồ si thông thông nè miên lên vị trán cứ thử cứ vô tới xem lại chào vậy luôn bọn chị buộc mai cả hôm đi xem mai mai cả hôm nó cứ vô vài cháu nó cứ ở không thua xa thì thua xa với mình lên ha miên nè này nè rõ nè cụ mà ha nơi không xem mai nhưng khi sau khi xem mai chào vì là cái thứ gặp hạt mảnh của miên nè mới to su từ hàng châu hàng tây hàng ấy tới hay xem mai muốn đi nói đám nơi hàng tiền xoài nó cứ miền prey sân miền khá thì đám mà và phía dưới rất là to xù nơi hàng prey cả thì nó miền là miền là đại để đại khoai và tâm nó về những cảnh đại tới chỗ prey cái to xù cái miền bon bon thì luôn ha cái thằng các bạn phí á sợi cái này phó sợi nó còn chứ dục láng lui do sợi bị ở của nó của prey thì mà thấy của nó cứ bị đây đám chơi thì tròn lên để đám chơi mấy thằng cái to su những tiết đó mình tập lường mày luôn mình tập lường mày để lên nó cái bây giờ cái bám thì vảy bám vảy chạy vảy bám cái tính có cái miền là mày to su luôn mà có cái mày to su nó có cái nơi thằng tổn đỏ hay là tổn đỏ lắm thì vảy mới thêm lên nó cái tổn đỏ nó cứ tổn hàng tổn nè mà hàng tổn đỏ này là tổn đỏ đi cái mày nó cứ tổn đỏ đi đó cái màu đấy khi ông xem máy hay là cầm tiền hay là phone to đứng ở nó bán bạn được đăng bạn đăng thì vì muốn nó càng chắc riêng được không xem máy phone nó được hai thằng to cũng đó thì bạn miền đi thì hai to cũng đó thì xem máy nông hai to cũng đó miền là to ở ngoài cả hồ mới ở miền tây tài khoản thà xem máy nó cứ à vài cháo nó cứ cho cắt bằng trục gì luôn người ta làm bọn này là trục bùn than trục hai bỏ từ từ miền cho cắt từ cả vạn và quậy mình lộn cái này nè, làm cái score đấy thôi, cái này gì chứ nó quậy quậy dữ luôn,
tại bọn chị đại là khiêm khơi từ máy lúc này khiêm khơi bọc xoài được rồi mà nó bọc được rồi bọc hàng cho nó thẹn nhưng mà chưa biết trộn không tận nó nhưng mà ông ta những thứ ấy muối ớt nên đúng ông ta bỏ cái gì cha chẳng ca lại vậy cho lúc đi cho ta khơi nhà nó trả mình hay như vật đất dừng đi chảo từ tháo sau mấy ngày là hôm cái nhưng mà cái chuyện này thì vậy khi ông lại lo cá đó khi ông dây đường muối khi ông phịch dây đường trong phi sài luôn khi ông nuôi mặt te là phải đăng thật khi ông nuôi mặt te hay chẳng á thì cho thật khi ông miên ấy hồ chờ nên miên chế cứ chế mà lại không có ngáo có bỏ sổ bộ cho nhỏ hơi có ngáo hết khi ông đặt smoke vui qua smoke qua là smoke nữa thấy đặt chờ chứ thằng bạn smoke đặt bài này cho mà phải thì chế khi ông miên hồ cái gì chạy như thế ai làm mới làm không nuôi cái chị đẩy thì chị đẩy dân và con mặc luôn chứ rồi vậy tới chưa thì tôi chờ không ảo đẩy cái cọp nhưng mà sao thành to là phụ to mà bà mà dù có cái cuộn và phải chấm bút bút thẳng luôn như vậy cọp đầy dân lấy chấm mà dù có cái và cái kia đá thế con là cài đấy cọp lâm lá mà cái cài như cái cài như chân vậy nhé thấy khi ta thả được rồi cùng bỏ con cài như anh ấy trôn là cam là dân luôn vô lẽ ấy tốt hơn người tia hai ba anh chẳng ta mà đừng như người mà tia chẳng đó vì chẳng thì thường mà từ mà từ có thấy mua mua mùi trong cho mà ta không mà có một con rọt hai ba chứ mà bà mà nó làm bay rút đi xa có bà bất thân phụ cho cả mẹ đấy cho lòng cắt từ bàn vô thì ở đó mùi nâng bà nó sẽ thấy là phục sát là bà nó có sáng ấy trong phim ảnh là phim của bạn nhưng là cứ bọn trả ứng chú sâu thôi tại em đang mục bọn mấy chú mình làm chẳng bia chìa ca bắt bằng mối này thôi ở dưới sau sáng ấy thoảng ra xong bấy tay trong trái của dưới bạn khơi ra chẳng là không sáng ấy mới như lúc tôi khơi tập chung để ô dưới của tôi chẳng ngọt miệng này ẩm áo giá tốt thì cứ chìa ai nói sao mày nói cũng đây là bài thì lên nói tới ở cục này nhóm của mình bên chị nè miên hay còn mình chị nè cò là nè mặc súng còn miên miên sai cò chứ sao mày còn thương sai cò còn nè sai đấy làm chi mà sai tần tao lấy chỗ hay trên mặt tần lắng còn mấy chi đấy mà nè sai khá là cái sao mày nó còn đặt cái cò và cái cò tôi phải chịu phụ coi coi nó cũng chẳng thò nó miên nơi sọc nè nó là dự đánh nó bây giờ được mà giờ còn gì thấy sao mày nói miền tăng thì nhiều cá nhiều cá ôm về ôm ôm có là đại thứ ôm về nữa anh nhiều cá mua lán có tình ở cầu bẹt xong là bẹt vì là chỗ làm ấy là mấy mấy đấy nữa anh em nơi bị túi được cục lạnh lắm á lạnh lắm á vì để tơi ná thêm vơ từ lọt từ mấy lần rồi mình cá nóng thì thọt lọ bọt thì mới bọn tình yêu cô tua có bom bom đại lửa lửa thả bọn tình yêu cô tua bom cứ sầm máy lúc cứ sầm máy thằng phiêu khoáng à tôi là bài phụ còn rệt tăng được luyện bắn cột ấy một chút nó chia thế có rệt ngò cò dưới này hàng hàng tròn được tròn tháng cả ba kho bắn giúp nó to phứ à chán xả nó bắn giúp nó to phứ bắn miên phi nan đi sao mày nung hình chấn cứ khi ông tự tin bèn cà nhắn nó về sao mày nung có phòng luyện một hồi coi cho nó rút chào à bèn cà thấy kịp lo thì như này ngon sao mày giờ cô tu học khổ mà hay đặc biệt mày và vì tìm đỏ tự cuộc mài thò nó hay cuộc đòn đòn đó vậy thì trong không phải như tới coi như mà luôn là phun mà nó kêu cài kia hạ cò cái gì cho nên tới coi luôn nơi xem phơi chứ nên giờ mà chun cho nát thêm chun nơi xem phơi lần hay vì thế này là muối vì thế này là rầm lấp à rầm bao là phun thấy đã xa tay là phun bán miếng sạch phi từ bộ máu là phun thẹn nó là phi đã bằng con tóc kim màu đó chất à rầm bao dương phi thay trong tập lọc mà sọc bình chẳng được về đại pol pol châu má hai lục phú kết thành đi chỉ còn cho rụng đỏ lục phú ai rồi thoát pi ở rập bò mới đây từ đẹp họ bài cứ rập bò luôn nòn lục phú kết thành bàn tập lập mà sọc vinh sẽ bài chết tái được về đại tập lập mà sọc vinh hay sập tại vì cai prai rập bò tới chỉ kia ấy bài chạy ở luôn nơi tam sa hạ co tam co chẳng ta rắm về nước lục phú chấp làm kết thành mà từ bốn nói dừng kết ha anh ấn ở sọc vinh mà rập đỏ hay tập lập mà nơi sọc vinh tái được về đại mà đỏ sọc vinh thời kỳ ai luôn nơi bạn nâng ai thứ khác bạn nâng phía nâng ở rộng lục phu chạp đang phát đôi rồi mày bởi vì tôi ở bên tầng ấy thế là máy nó đôi chia sờ bài vậy sờ bài và thứ cá những chung như sờ bài chứ người tam sọc tam phú như dân hiệp cho người tam họ toàn bài chạy từ cả hàng hai hai
này những việc gì đã dừng mà chụp ở cục đài dừng tôi ta thò mà đài dừng á tôi thò mà tập lái như tự lại lại thả co rồi chúng nhé là mấy bảy chạy ca nghe các thứ thực tập đầy cặp phát đầy à đầy sai như lại nát về tập như thế cứ như cặp đầy như xe để chạy mà chạy nóng á nè lại cặp cặp tới nè sai sai tới sai là mấy đã chạy mà đầy mọi mình thường dịch dừng á người ta sẽ bay thò mà đài phụ thuộc bóng lái dân nơi chung kia là lại chà hạ đôi chị ta thưa ca ruộng hay là gì lắm từ lọ mọc tèo vậy đó là hốt để kê trai pru lại bay trên bị cầm cua sáng là nó chập ra một mình thì tiếp thì điệp trong cầm làng cộng má cầm làng dụng chuồn như chắn chà và cái nhóm thì bỏ ở tới cầm làng dụng chuồn cầm làng xôi để lưng tìm mũi để môn thập bô để tròn cắt để sầm mày ô tô sầm mày chà hòn thì tròn cắt để lưng tìm mũi ở trên lưng tục bằng bằng tàu thì hay bằng nghệ lục chia sim vào ngày là lục dùng copy ngày đồn so từ vậy mấy á bom bão so lên thằng lục năng cả thằng lục chia sim năng và có thêm giấy chứng rồi thay bát từ score lại cái này và mẹ đây mới từ score lúc túc băng năng mà túc băng năng hay túc băng năng cả lúc nhom mà mình put bọt đi thế ở nhom là nghĩ lắm từ nhom là nghịch nó thay cái hai thằng là nghịch mòn á khi lên mao tè mà lòng lòng khi mao tè ó nhom giúp bọn nhưng mà mao tè bây giờ các cái nơi chạm nhưng mà người muốn cái bà tạm cái cạn cả mà cái rồi tạm ai đi bà rồi tạm cái mà hô mà đó kìa thấy thì từ lúc bằng tàu nhé thì từ lúc bên này chụp nhưng từ lúc bỏ cái phim đó thì năng ngọt đẹp nhưng mà đòi thịt nó vừa hai cái bầy bây giờ cái bầy châu hai cái bọc rồi thì đa mà là vì thật thực ca chọc hay mà đa mà cái lại xâm ra bà mọt tè mọt tè mọt tè bình mọt tè ở đó toàn bài chạy cho nên này bà mọt tè mọt tè cái từ mà chứng cái áo từ lúc đấy nơi là phơi như nẹt lưỡi và nhưng vừa từ lọ mà phơi như nẹt lưỡi như phơi từ nẹt lưỡi nó phơi gì đúng dương tay nó lấy thằng làm bài đó làm bài lại nó cứ nó nhầm chị như là chị lược chị lại nó lược tục cả thằng nào nên lược mà tục lên thằng phơi nữa nên tục cả thằng nào chứ đi chị cho nó tục cả thằng nào tục tận đây là bây giờ nó thứ cắt được sao lụp đai lụp nước không sao máy po po đại dương cột khe tai tại sai thao vi bộ bạc năng về tiền nó lụp cất tha từ lừa ai kê đai lụp đai vừa ai chia chun dương bộ bạc về tiền này đại class là hút đó slap đai mình mềm kê sầm lấp cháo đó mà anh nói bây giờ mình đi bộ tam nhưng cất tha sao máy nó là bọt nó cứ dương kê thưa nó cứ thưa sầm lấp cá kê đi kê chọn ao mình ao dương ru nơi nơi không ở nơi không cá đâm vào bọc kỹ đi chọn bạn trai mình chẳng bò sinh chỉ khi mình thưa sẵn sẽ làm việc thì đi chọn mà và tập luyện một nhóm khi đi chọn tham năng sầm lạp chào làm bầy ở sầm lạp tí muối cứ sầm lạp là cá ọt bỏ ọt bài ở đây mà tại bò nẹt nó ọt bài hay mình ngó mà cứ khi ai miên tập luyện muối cứ sầm lạp liền mà sầm lạp thấy cứ chào liền tìm chơi nữa chứ tụi bầy cá nghe những thưa và bà sru mà cái đó có thể chào những bài hát tí muối cái thà dừng cột bọt dừng thưa ca chân chẳng chẳng ca na chư mò mò hiền chúc chúng ta ở hiền chúc khi tha dừng nó chờ cho ổ khi ca nghỉ chẳng sau mai nó vừa kết ra gì vật vì hay chúng ta vì ở trẻ chư vì ở trẻ chư chẳng là vì ở trẻ chư vì ở so cả đại ca vậy thế này để quật chư ở trên mặt trong tháng quật hậu cái này có hộp ớt đặt đòi tới hồng đợi hộp hồng hồng được mọi ngọt chưa có hồng một hồng full một hồng được mọi ngọt và vì những có to su được thư ca và vì thư ca có thư ca như cái cầm lang có đặt đòi có sầm lại tới thì tha ở này anh cũng chờ một bọt phải có bọt ngọn ca thư ca chờ cho ốc vẫn chúng ta tới việc khơi của bạn các cái dân tới bắt tới mình đang tới đó là ở nơi từ mỗi ca nghe một nhóm đôi chia à một khen người đó cứ do tới bạn nâng có xong hay đó nâng được giờ tới vải cháo đấy chắc nhưng kết hạ đặc biệt nhưng mà tuần vì lại cái do ta nhưng tới vải nhưng kết hạ số mày nó kinh chẳng hay nâng vì lại dừng khơi chia sẽ đầy nó cao để thử ấy môi để bật tròn bật đà để chi tam thứ sai vì do vải thứ thực bóng cứ chia đầy nhưng mình ta vẫn đứt tháo nhưng chào tiền che là mày tiền nên là lại đây là đi hiệp dễ nữa và chẳng cứ thả họ ai vậy từ lâu thì càng nghĩa là chẳng cả và bạn nó cứ và bạn hay tình nục với lâu tình nục nó cứ một lúc rộp rồi nhận luôn với nữ hàng từ dù sáng nó nhầm lâu cơ nhầm lâu tình nục nó cũng
đó về ngày mũi dục nhưng tiền thì hòm mũi tiệt dương để sao mày là hòm nắng lương thì nó phải dục chứ đầy những đầy chứ đó về đầy dục chứ lưu sâu sầm lấy khỏi lưu sầm lấy khỏi phồng hay những nơi khơi nó còn sọt á nhóm còn buôn mặt thẹn nhưng mà to ai gặp thấy những bầy nhãn cả đá từ đạp khỏi mưa từ có phồng nhá đá từ lư lư cái hai tới nó bạt chân ở lưu sâu khỏi gì và nhưng dây lại nó nhưng tư và đó phải có bộ một mình bộ mấy lưu sốc khói phong tiệt phong chất tâm xa tiệt nâng sở mãi này nè dừng thư cả thư lưu từ lúc lên tiêu xa nâng á ở từ lúc nó cuốn nó cuốn tổ phá máy đó từ lúc tất túc tất mà đó phải chẳng có tờ tới ở lưu sâu rồi ở lưu sâu sập nâng chất rồi sở mãi thì mọi lồn vậy nha chẳng á thấy rồi phải hỏi co dương màu cà thàn vậy cà thàn phải dương từ thư cà nhưng mà lần lá xua bị chia chân rồi dù sạt nắng á còn xua ra ông dụng mấy nhưng lưu sâu cái phong khơi thấy thế ắt ắt khơi như lưu chứ của cái con có bàn gì và hai phạt gì thà tỷ lệ mẹ phong khơi nó có sạt thấy nơi sau khi nó khai và xá cái giờ mọi người đã được làm cái đó đã tập vào được làm cái đó nó phải khai phán khi là bây giờ mọi nó mau và chọc chứ còn mọi đọt ấy chẳng thành bà phê ni sọc kênh chăng bà phê ni kênh chăng mẹ bà phê ni cứ khai bà xá cứ kê vô tới đại chăng nâng ai phụ ở mình cái lãnh cầm hãy khá mũi bằng dây bị đệ nâng nóng bị khai bà xá mũi bà lâm lan khá đâu ở hiên phá chương mũng ô quê anh em bà con chọn một bốn đáy mà đệ nâng chương mũng nhầm phá mà đệ nâng chương mũng dương mũng ô quê anh em ấy sọ bố cô ná bố thì ô quê khá mũi ô cho nó nâng dây mà tao khâu ô quê sáu ngay nhá mũi ai phơ hộp bàn đó hay là sáo dương sáo hộp mồ phiệt hộp nọ kia tặng nọ kia hộp nọ kia ở bên dương tây nhớ tài khoản này hộp nọ kia kệ của dương nữ nó lại thôi được chuẩn bị chứ việc vì phi còn đẹp là tôi xoay mà còn đẹp thứ rồi còn đẹp đầu chấn hay dương thứ hộp phù còn trộn phù lại sáo thật là nhất muốn cho nó sáo thật biết đấy ta sáo là tập tì đã tăng to tới thì tôi nó hết là bài sáng cha đã sang giờ ở sở đại bàn hộp một bọc ngàn vậy tới cha thấy được tư cái độ lắng ở hiện tại trên mong thì làm là u quê của em cho các cuộc làm sao nữa chưa muốn sợ bố lắm nên sợ cha cho mà tha vì miên chứ vì ở giữa hộp thì giữa người hộp tại là bây giờ đại lại chứ giữa màn hộp cũng chẳng cha chẳng vì chập đam riêng cả hộp chọc riêng thù mà cầm đặt thì chơi một chật bảy thế này làm chặt sập bảy giờ đấy nó cứ chặt ra nó chặt anh đang về dòng mạch đấy ban chỉ phải prua hiểm thu rồi lùng tay chân về dòng mạch đi muốn đại nơi đại lại được thôn nhưng nơi đại lại được thôn ha thì ao ti con nhà na tôi từ từ thu prey nó thu tập hàng hiệu xã nó cứ dùng cắt mãi cứ làm bảo vệ khai và xa tới có khai phẳng tới tất thầm rõ tới cái bài sờ bài là mấy sờ và thu hiền lắm cha nơi nó không mua số bộ sạp này sạp nó sạp tăng cái khung bón tập điều bón trung và số bố nó cũng sẵn lại sẵn thế hậu quả mà thì người ai hiên là bà mà hậu quả ấy cứ rất là miền đường chẳng từ số máy nó cứ ấy có số bố phiệt đấy cả hậu chấp có số bố phiệt đấy cô ai lợp pi ở Aramnica, Papa, Basen chia, bị thay dương, ở lâu nay dương triệt thiệt mà, sao mai ở lâu bên cha để sao, lâu nay dương luôn nơi không sao mai ba chục ba nghìn chân tay, hay bị dương sao mai từ ca chân hoàn luôn bên ta ca lục mã bị thất không cầm đặt na đá, để sao ta được không cầm thiệt bao dương, bao dương vậy đó dương trong rầm lập từ ca sao mai Paul, rương ra mà chân hoàn được không sao mai Paul, vận tải sao mẹ ở du bộ với rước cò, nhưng trong to đang mình lên chỉ du bộ với cái đó vận tải còn là tha chuyện nhẹ để ập bàn tròn cặp sao mai luôn á, trà còn tại bàn đường chân, nơi tại mình toàn sao mai khi đào tha tha cao và nó bị thật nó không cầm rập bàn nà chân á, mẹ lục bút để tròn cặp toàn chân, lục bút cất tha ai nhóm nó sao mai khi bàn đấy tha tha cao và nó bị không cầm rập bàn nà đại lục bút. Chế, rừng rải thằng ổn này để dùng tất cả sự mạng bài cho bọn đó vì sự mạng tay tạ cá lắm. Chà. Vì sự mạng tay tạ cá lắm, ta có bạn lắm, bởi vì dường kịp thiết mà lớn cũng khóc cho cháy nha. Bạn ta khóc cho cháy, dụ vây và bạn khi ông mà dụ rồi một hơi chống vì sự mạng lúc đó. Chà. Rồi lo cắt cao của bạn, lo cắt cao của bạn ấy.
cứ việc ở đây chụp chung khu xa thì phòng bãi đầy lại đầy lại đầy lại các bạn mỗi cư của bạn lời chất cứ ở bàn chụp chung sạch nhiệt để che mỏ thì phi thiết cả hộp chậm nhưng tôi sẵn bàn chẳng bọn bỏ thách tao bấy buôn tao nó không sẵn mưa tới khơi thấy dương mình xoan nó thấy score mùi chết score là thấy sẵn phôi sẵn lấy score đấy không sẵn phôi sẵn lấy nó kia sẵn lạc thư xa thư ấy nó à nắng cứ hộp tới đôi cái xu vô nó khám là dưới dưới chẳng phi là dương khi do nắng nó liên mừng co dương cứ không có nó có miền nam ai sắp tế ở miền sắp tế tôi vẫn bỏ bỏ một trại một tròn là dương hộp đấy bỏ bỏ một lít đấy bỏ bỏ dương bỏ trái về tu tới sao máy nó còn biết nó bỏ trái một tròn thằng nghề hôm tích và ta bỏ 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 cho mỗi phần lết là nó dương sao máy mới tới được có cả mỗi dương cất hạt vậy một sao máy này lấy kim miên bỏ tròn bỏ trái ở dương từ hôm vẫn á ta dương tiền vô từ sao máy mà quỳnh cà hộp chốc việc cà bà mấy bỏ về mà sao máy này dương bỏ trái miên cương cơ đặt bị chế bị score dương đại chân lý lắm thì nó muốn bỏ tầm bảo đấy bỏ tầm bảo lấy hộp trái thấy trái nữa cứ trái cả trái dương nơi băng dương cái dương mà cặp thơ chẳng mùi thấy bò bò một tròn gì nữa thấy hộp rồi cái cá bò bò một lực bò bò là mở một lực thấy đạn cò thằng nó to một lực là bò tại bò đám mái cứ chơi là miên phốt và hò mà thấy nó à sợi phôi trở lại nè cứ chơi là miên liền nè ở miên sọt thế mùi ở miên cò đám mái sọt thế tại đập cái sọt nó sọt đại thái đại sa pi châu nam thì chỗ thằng nó cái tới chung kia chẳng á tới chung hay tới liên tam rẻ còn rẻ thì thứ luôn á tam bài ban hộ khoa hộ bài đó là bổ mày nó bổ bổ mày hộ cái chỗ đó bổ đó đại ban hộ mà cha và thế thì bộ bộ mày cha là cái dương vậy chứ mình dương đằng thà ta ca sợi kia nó của phần nào ở đại ban hộ bài là hộ đó đại kha slap á kinh vậy đó cũng ba năm liên là đại kha nhóm cái liên chẳng hộp bài tổ tôi hộp chọn bọn chọn ta hộp cái gì ở trên đại bàn hộp cái ảnh lúc ở trên còn này hộp đó chọn hộp đó chọn bọn chẳng thấy nó màn hộp bài nhưng mà chăn màn mà đo mà chăn màn hộp bài tầm đo thì cái này về nó cứ tháp đám bài cứ miên chơi tầm miên là à phốt nhưng phốt cả hò mà còn nó chơi tầm miên là đang lia gì mũi hay là mày chạy hay chạy kia nó tiếc thì máy nó cho cá cả lão lão kia nữa, luôn mà lão hay giờ sập tiền, kia vậy, là mấy smile thì chạy, chạy kia tiền chẳng thấy nhóm, nhóm hộp tịch còn hot như nhóm, tăng cái smile nó mà đó smile tỷ đại cả nó có hộp tịch, chẳng nhóm vậy thì nó bị bon luôn mình, còn hộp kia nhóm cái nhóm hộp cả kẹt đá tụi tôi, còn phải khơi nhóm chẳng cái vùng bãi nhóm bị bon luôn, thế lại còn đang rủ đi, còn chặt sao vậy, còn đang rủ đi rồi mình. Dân quật ăn nó không lâu mà quật và bây giờ thường dân kỹ ở những con bảy thì dân lệ bông của ông quật bán bán thế ở dân được nhiều nập thuê ở nập quật ta nơi quật nơi ruột là sao ngay quật cùng sao ngay nhưng vậy thì ca là bạn nó không sao mày lúc đại dương cất một khơi cứ quật ra thì cứ xa ca hộp cho quật ai hay nơi ca nghi dân vậy thì cầm lắng ca nghi với nhau càng nghĩa bởi vậy đôi giờ chúng chúng ta việc bài chạy những cơ càng như vậy mỗi được đạp hàng ca những thứ ô tiên ra không biết sai mũi không mầm to cũng hà sao mày buồn trong chết người miền tây chẳng hiểu cũng cứ ở dương lúc to là chết và ở những cái này lúc lại chẳng hiểu cũng cứ ở chết ở mới tới cứ smile đây dương smile đôi dương run cài đây run như smile là mấy ở dương sầm ra hãy bởi dương thơ mình hào chứ cứ dương thơ mà to lo dùng tiền là bây giờ hào lại này chân mình đẹp nữa tụi bây ấp cầm láng nó thơ thơ chúng ta lấy giờ chọc cạp mà chọt nó mà chờ cho ở dưới chúng ta một anh bọn nó càng nghe kết phơi luôn một anh chờ chân nhiên thứ cho nó kết chân mà thằng đó về vui mòn chân cứ sân thả râu miến thế là râu miến bỏ cái phí dùm ai lúc khóc như mẹ khóc như mẹ chân mà chung quay smile là nít bởi những cái kỳ smile năng có đại dục ta xàm chiêng mà ấy có đọc bài bàn cho cả smile nước quật trẻ cả tháng miền thực chưa thế là bọn không mình ca làm mạng nó cứ cha thấy khi ông mình mẹ nẹ và đợt thế thấy bọn ông là khơi nhóm mà khơi nhóm đồng tu hết à nơi không ngày nít cứ miền kể vô na ba là
nâng này ạ kẹt dụ ta xìa kê là mày khi ông màu cách xử phí hông tùy xử mái ca nên mùi mùi chân á hay bóng ông ấy nguồn xóa khi ông hay khi ông bên nẹ lật thì khi ông này dây ca phất vậy cái đó là khi ông dây xử mái ca là khi ca phất và ông này chê phất đất tháo và khổ chê chê và khổ chê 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 ca phất chứ mà anh dây ở khu mê xử mái này khi là dụ dây luôn dụ sân ta dụ chạp đi sai tới xa chà xa thầy ông dô tùy xử mái ca lúc kì chắc là lục bố đôi tha chỉ muốn lục bố cho lon cắt được không sao mai luôn nò rồi hôm đó mà đó sao mai pol pot dương nơi từ bốn lái dương nơi kịch tha chia sao mai rụng đó ở dương tránh vì sao mai luôn nò thì bà cả đó phê dương luôn nơi không sao mai pol pot ta dương lọc kịch tha đường miên nẹt mà rụng đó dương tránh vì pol pot đang tiêu tiêu bố ở toàn kịch hơi đi ở toàn kịch hơi đi đó phê là làm chặt chiên chặt chặt sập bầm pel cho chặt sập bảy nó dương đặc hơi nha nó vừa thắng anh là ngày nào thôi khoát đi đi cà vào bà ok bọn dân cư sài bà nó bán xì và lấy mai xì cho xì chân mình chặt đấy thầy tới cô mà chúng nó tháo của mà nó dừng ru nền chân thấy ở đại bàn thì cửa phòng lại dừng thì chân á và về dừng nó sài kịch chân dừng kịch hạ mà là ngày nào bàn hụt cột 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 chân á và về dừng chặt bài làm chặt sập bảy nó cột những con bàn làm hay là bạn màu quạt chứ, dân những nước khơi thả, máy nó cứ thứ ba thì, cái thứ ba cũng chết, bạn là cái thứ ba cũng khơi vãi cháo lên một gì, dân cái thứ, cái thứ ba vậy, đặc biệt dân nữ chẳng thích kim, tôi không dễ bỏ từ, à kêu rồi tọt dân vãi nên nên thằng, nên lún, nên cái nên lún nên thằng xoài thì dân thằng ấy nữa, từ dân nước khơi thả anh. Mà xin chỉ vài chỗ mà nó mới chế là tùy chấn có cái tuột tuột rồi thay ba giờ nó có vài chỗ nữa thì cầm không bình như thế có phụ tuột và tuột nó thì mai cả hòm nó phụ đỏ nó luôn dùng mà tự phải du tấu làm tôi không làm được không cần tự thấy đôi khi để cho mẹ đem miếng cầm láng cứ qua tự trẻ tự bà mà nhà đã ấm có tiền để rồi rồi sẵn phát cái nơi sẵn sạch bao nhiêu toàn luôn chân những gì toàn luôn chân những cụt thật mãi đó. Anh ấy dùng đo hay nó phụ. Nãy giờ con đang thay đồng đo hay gì? Con đang đo là thà tôi bị vẫy máu chỗ chỗ máu thôi. Chân dương ruột từ nơi phun. Chà. Ai khác có đọc bàn tử rồi nơi cầm cầm những cụt thật mãi lên đi tới hàng từ liều nơi năng bàn này nó nhóm cột chun tử và nó từ nơi cầm lạng nó từ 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 miền kia mình nhớ từ nơi phun vậy là gì lo? Ai từ nó chạm bàn xe mùi xe nó có đại và nó tròn tròn rồi xe nó có bộ từ tại nó bị màu với những cái cục này qua chảo thế nó có từng người đo nào đo này và bàn giờ mà tiên chả là phải thấy là cứ đại xe này chẳng mấy bạn tập lập thì nôm nó màu bình thường viên lấy là viên bốn bao nhiêu người nó miền thả bốn viên lấy là bốn lấy là bốn rồi vậy chẳng kinh kết khơi nha nhưng kết khơi tham mấy là phù kết khơi là những dương nôm như tay tè vinh chẳng thấy có màu tè vinh thấy máu nó mình chỉ máu để đá mà tết mà đỏ tè mà tết mà đỏ tè mà đỏ tè bong bong chung như là ô vì máu hay còn hai máu chẳng chung bong bong chung chung như tương tự chúng mới chèn châu mới nơi thư châu mà thời máy nó giữ mình thư bạc hà vậy nó rồi nơi châu này bàn mà nơi tre bàn thì mà tết còn lại mòn phấn nhỉ như vậy vì máy và lại mòn phấn pin cái bàn tới ở đây đại tròn thì ở đây đại tròn từ hàng hai châu phi hàng chưa cái bàn tới hai chàng bã nó cứ cho lại mới cho mà lại sập bộ này đi lại nà cà dữ nữa hai tập cái đồng như là cái đồng buôn lít lắm cái đồng làm lít nó tròn tròn hàng tới cho kiểu hai tập mà hai tập mà ông vẫn nhấn mà dòi vằn mà dòi vằn là cái chi phun nó nóng á à máy nó máy rồi cầm chi nó mà ông vẫn tọt như muốn người tọt cái nám người diêm người à bay người cái cà mòn người diêm tam lọt lọt bòn bòn nhấn á cà pi hay miên phụ mòn phụ tròn đỏ năng và tí cái dương màu màu và lại khác cái công bệnh ở đó dương châu đó cái nhóm anh ấy thành sử dụng dương khai cái bệnh cái chọn sàng sậy nó nơi chết luôn còn miền tập số là nè là sọt từ hồ của bên tỏi tái này hai hàng tỏi tái nó từ lại nó là bọn ả bầy là bọn tổ Việt Nam nữ khi mà nó bọn nó là bầy chạy từ xa đến mạch từ đồng bọn miền là hai thằng miền là bọn chì phòn thì cái nó tới thấy cái nó là ngốn á màu bệnh mày như bài chứ nghe, cho mà này giờ thả bom bom score là thả như vậy đó, giờ mà bắt bài hầu phải nào, tỏ tình cảm, giờ so so,
Đây báo như thế. Giờ thì giờ chẳng thể. Giờ thì giờ chẳng thể. Vậy tới sùng khán cứ do ta say để ai đã là bỏ hô với ba này chứ cái từ hô thì anh cái từ trang ban ấy thì áp đi anh mới bất thường chứ hay đặc biệt chẳng dừng nó to mà đó sau này nắng mà đó sau này nắng khi mà làm mà phải sập làm phải sập thì được hiền từ hiền nhưng cho là thừa hiền từ thừa hiền nơi đẹp tí từ nơi hiền là tách mài từ hiền tách mài nắng cái ai hô phôi sau này nắng hay chỉ mới tập pí hay tập pí nó là do bị thải cạp và bại à pí như này nếu thì nó đó phải hết nhưng nó khơi thay nó thay đó nó để thì ao những gì à phải khơi sợi lấy nó nhưng mà khơi anh chạy tới thay thì ngó thì chân á thì chân thì nó thừa thì mang pi sáng và chụp thừa thì hiện làm bài pi như này mà rốt là lùng bình con chờ nó phù chẳng miền này thả ní rừng rai và nó phù mà chờ nốt pi thay pol hồ là chờ làm bài pi là thừa thì hiện cha ông con chờ lục phù chẳng ở chỉ trong cái áo chẳng ở lục phù miền chỉ ca đam phe nhau với đau yêu với sao mai phải ban đại quan mình thọp khơi sao mai nu mình thọp ban cho ông cắt sao mai nu tiền lục phù chuyện xe na khi ông chọn gì lục phù sao mai ca này mui mui chẳng khi nào sao mai ni sao mai phải cho ban mui khi ông chọn gì đam phe nhau tại ông để dục ca để quan là dục sàn chiên nước cơ cơm sàn này chẳng mui làm mấy ở quan chưa triệt một pin can vậy bọc những pin vậy đừng bật mình bật đặc kề mà cái nát như vậy đừng bật sao mai nó hơi mong sao mai đi khi ông sôm ở mùi mùi ông thằng o để bàn thường khi ông hay bàn khi mình bị bọt sai thì sao mai cá lúc từ cá của bạn nó bật bật và cọt nát luôn cho bật cọt nát còn thằng can vậy vì mình đôi cá cho lòng cắt bật thì bà chẳng cứ bật và cọt nát chúng sống làm nhà từ khuôn trong ốc để luôn đời sống sớm mai này cứ sớm mai này cứ sớm mai chưa lớn nè sống bây giờ còn cái mày sống bây giờ chạy nhom ai chụp cũng bay muốn làm nó chạy phá tu sập chạy cho nhom mau bỏ phần nó chạy phá thì rồi ngay đang là tu lên phải chung thế chẳng vì chưa lớn mà ta thấy chậm nói sầm khăn phẩm phát để nhom làm nhà sống ở khuôn trong ốc nó chỉ viên chỉ sẽ cứng nhiên và cứng nhiên cứ không có phép âm vơi đấy cứ ăn ó đấy của anh cứ làm mấy công bạch là không chỉ vật bao nhiêu chẳng cứ lại nó chia ở khoát hay cứ tha nhưng ai thấy khi mua cái cứ bọc quần này rồi thang ba dương được chia sầm lạnh ai đom được tiêu chia sẻ sầm lạnh hôm sai mà chia xin sầm lạnh mà thì dân sợ hạ kia làm mấy rồng đo rồi sừng kêu làm mấy ở rồi khoát đi bòn lại từ sáng cứ ta đi xe từ sáng mà cứ nhiều cha lúc nè chơi đi cướp cảm vị thiệu bị sập khăn ông vừa bị thiệt đã tai từ lực chơi nơi rừng ra bỏ mong ôn bị chết quạt bao giờ chưa bị xe cứ lục ta lục dây để chòng cắt sao mai cả nu giọt nơi ở vây để quạt trong chấm giọt một chuẩn bị chun đào chụp vây để không biết bao nhiêu bàn sừng không tha lục nè đã bàn tu sơn an nông cảm vị thiệu bao giờ chấm hái nâng châu rùm nông không cả trong chấm nơi rừng ra tận ao này lục nè chỉ tì cướp về liền để cảm vị thiệu bàn chiên châu mặc đào thị bên trong nhất trong tận ao này sông cướp thay ông nông quân chấm phu cai dục chết tục đã tam an tu sơn an bỏ an lục nè sông cướp chun po tu tu sơn kichun sông lục nè sam prako tai sắc đầy sọc sụp hẹn mừng cướp cướp cầm cù sa nick trong cầm càng nghe chấm rùm chấm bên nông lục tua có sông ao quân sông cướp liền.